Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Урыстәыла атәылауаҩытә анчахәы зауа ауааԥсыра уажәшьҭарнахыс ахсаалага Аԥсны ироурц рылшоит. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аиааира абираҟ ахҩыла Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи иаҭан. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба аминистрцәа реилазаара хаҭалатәи аилазаараҿы аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит. Аԥсны Аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазааразы аиҳабыразы Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа азакәан инақәыршәаны иаҭоуп. Нанба Џьансыхә. Нанба Џьансыхә, Аԥсны Аҳәынҭқарра аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс. Ҳагба Ҭарашь, Аԥсны Аҳәынҭқарра аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс. Минасиан Вараздат, Аԥсны Аҳәынҭқарра аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс. Киут Роберт, Аԥсны Аҳәынҭқарра аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрс. Ажьиба Иаҭыр, Аԥсны Аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара аппарат анапхгаҩыс. Барцыц Олег, Аԥсны Аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистрс. Ақаҩба Даур, Аԥсны Аҳәынҭқарра акультура аминистрс. Ануа Владимир, Аԥсны Аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистрс. Быҭәба Едуард, Аԥсны Аҳәынҭқарра агәабзиарахьчара аминистрс. Бениа Едгар, Аԥсны Аҳәынҭқарра ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрс. Гәынба Хана, Аԥсны Аҳәынҭқарра аҵара аминистрс. Гәыбаз Саид, Аԥсны Аҳәынҭқарра афинансқәа рминистрс. Џьопуа Беслан, Аԥсны Аҳәынҭқарра ақыҭанхамҩа аминистрс. Барцыц Анри, Аԥсны Аҳәынҭқарра аиустициа аминистрс. Амқәаб Ҭемраз, Аԥсны Аҳәынҭқарра аекономика аминистрс. Мышәба Баҭал, Аԥсны Аҳәынҭқарра афымцамч аминистрс. Аџьба Руслан, Аԥсны Аҳәынҭқарра асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи. Анқәаб Ахра, Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс. Сангәлиа Нарсоу, астандартқәеи ахархәареи атехникатә ихылаԥшразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс. Гогиа Кама, астатистиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс. Зыхәба Иури, аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи анапхгараҭаразы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс. Ҷыҭанаа Савели, аекологиеи адгьыл хархәареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс. Хециа Оҭар, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩыс. Гамсаниа Демир, шьаҭанкылатәи аргыларазы Аԥсны аҳәынҭқарра аусбарҭа аиҳабыс. Ашәхәаҵаа Анзор, Аԥсны аҳәынҭқарратә абнанхамҩа аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс. Ҵәыџьба Умар, аҵиаақәа ркарантин азы Аԥсны аҳәынҭқарратә инспекциа аиҳабыс. Сангәлиа Гарик, Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых-культура ҭынхахьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс. Џьопуа Роман, Аԥсны аҳәынҭқарратә ветеринартә маҵзура аиҳабыс. Цымцба Дмитри, архитектуреи ақалақь ргылареи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа имҩаԥыргаз аиҿцәажәара иабзоураны атәанчаҩцәа аҭыԥан ирырҭо иалагеит ПСБ абанк ахсаалага. Иҳәатәуп уи ахсаалага аҿҳәара шамам. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭаан ибеит атәанчаҩцәа ахсаалагақәа ахьроуа аҭыԥ. Ахҭыс далахәын Фатима Гергиаԥҳа. Ҳтәылаҿы инхоит 20 000-ҩык инареиҳаны Урыстәылатәи атәанчахәы зауа атәанчаҩцәа. Дара ҳазҭалаз ашықәс инаркны атәанчахәы роурц азы Урыстәыла ицаны абанкқәа рҿы ахсаалагақәа ҟарҵар акәын, уи маншәаламызт. Убас Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Владимир Путини реиԥылараҿы иалацәажәан атәанчацәа ахсаалагақәа рзыҟаҵара армариаразы иазалхтәу амҩа. Аамҭа кьаҿк иалагӡан Урыстәыла Ахада Владимир Путин иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны азҵаара аӡбаразы аусурақәа хацыркын. Убас иалыршахеит ПСБ ахаҭарнакцәа Аԥсны иааны аус руыртә, атәанчаҩцәагьы ахсаалагақәа рыҭара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭаан ибеит аусура шеиҿкаау, иара изеиҭаҳәан иахьатәи аамҭазы имҩаԥго аусурақәа ртәы. Бадра Гәынба атәанчаҩцәа дрыҿцәажәеит, ргәаанагара еиликааит, ирҳәеит русура акырӡа ишдырманшәалаз атәы. Ҳаус арманшәалоуп, ҳауаажәлар рзы, аутәи иаланаҵаҵо мацараарақәа, проблемақәа ҟамларазы. Иҳәатәуп, атәанчаҩцәа ртәанчахәы ПСБ акартахь аиагаразы Урыстәыла асоциалтә фонд ахь арзаҳал алаҵара шаҭахым, уи абанк ахала ишыҟанаҵо. Аԥсны иҭыжьуп ПСБ адебеттә карта, Урыстәыла ироуа акартақәа ишреиԥшу. Уи ахархәараҿы ирнаҭо алшарақәа рацәоуп. Аԥсни Урыстәылеи рҟны иҟоу абанкоматқәа зегьы рҿы акарта аҟынтәи аԥара аҭыгара рылшоит. БСБ аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Михаил Дорофеев иҳәоит, арҭ ахсаалагақәа аҿҳәара шрымам. Банк сам пришёл сюда. Значит, мы уже организовали во взаимодействии с правительством, с Центральным банком, организовали работу по выдаче этих карточек прямо на месте. Хотел бы добавить, что была вот отдельная просьба Бадра Зурабовича так организовать работу, чтобы эти карточки не были ограничены во времени. Поэтому у нас приняты все решения тоже в банке внутри, и мы выдаём эти карточки бессрочные. Урыстәыла азакәан ԥсахуп. Убри азакәан инақәыршәаны, иара Урыстәыла абанкқәа, нас, акартақәа рыла ироурц ус азакәан иаҳәоит. Сара Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада иахь аҳәара ҟасҵеит, абри аус армариазы Аԥсны аҩныҵҟа ироурыз ари аҩыза алшара ахаҵгылара азиуит, ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, ижәдыруан Аԥсны иалҵыз ҳара ҳколлега Сергеи Кириенко ихаҵгылара ари аус аҟны, убри инамаданы, ас еиԥш иҟоу аус ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳтәылауаа рҭагылазаашьа хәыҷык еиӷьнатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Атәыла ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, аҿҳәара змам арҭ ахсаалагақәа атәанчаҩцәа зегьы иҟарҵар рус шарманшәалоз, даҽазнык уи азҵаара ишазыхнымҳәуаз. Которые уже, значит, своими силами съездили в Сочи, получили карты пенсионные. Им всё-таки было бы выгоднее получить бессрочную карту, чем ездить потом по окончанию срока этой карты и получать заново. Учитывая, что эта возможность сегодня предоставляется здесь, на территории Абхазии, я считаю, что этим надо воспользоваться. И, значит, эта карта могла бы уже создать наиболее благоприятные условия и на перспективу тоже. Атәанчаҩцәа ргәы иҵхо зҵаарахеит, уажәаԥхьа Урыстәыла ицаны егьырҭ абанкқәа рыхсаалагақәа ҟазҵаз аԥсахра рықәшәо-ирықәымшәо азҵаара. Уи аҭак ҟаҵо иазгәарҭеит, урҭ ахсаалагақәа рахь аԥара шҭалало, аха ԥыҭраамҭак ашьҭахь иԥсахтәхар шалшо. В обязательном порядке нет, но со временем, значит, в течение этого года надо будет это там в таком, в бесшовном режиме поменять. Спешить не надо никуда, не нужно никаких очередей создавать. Если надо, банк сам придёт на это. Со временем, да, это будет такая ситуация. Но это не значит, что завтра уже всё закончилось, пенсии не платят. Со временем, да. И это будет очень удобно. Иҳәатәуп иара убасгьы ахсаалагақәа рыҟаҵаразы зшьамхы инанамго атәанчаҩцәа рахь ПСБ ахаҭарнакцәа дара рыҩныҟақәа рахь ишнеиуа. Атәанчаҩцәа ракәзар, ирҳәон рус шдырманшәалаз, аҳәаа ахысра зегьы ишрылымшоз. Иманшәалоуп даара, нахьхьи Адлер аграница аҟны ҳцаны, амашьынақәа ҳарҭатәаны, убраҵәҟьа адокументқәа ҳарҵо, егьиуа џьыка иманшәаламызт, конечно. Ари даара ибзианы иманшәаланы еиҿыркааит, ауаа ишрызхәыцуа убартә еиԥш. Уи иашоуп, ара иҟауҵозар Аԥсны еиӷьу акрабаҟа, аха са сцаны Адлер аҵыны иаазгеит. Сахьааиз ари аҩыза ахҭыс аҟоуп, арагьы ҟарҵоит рҳәеит. Зегьы зцом рыцҳа, зегьы еиԥшума, аӡәы дычмазаҩуп, аӡәы дзахыҵуам, аӡәы ҽакала дауп аԥсҭазаара, зегьы нас еиԥшума. Са нас макьана сыӷәӷәоуп, шьапы сагартә саан, сааит иааҵаны. ПСБ ахсаалага аиура алыршахоит араионқәа зегьы рҿы. Уи азы аҭыԥантәи абанкқәа рыҟәшақәа шәрыдҵаалара ауп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аиааира абираҟ ахҩыла Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьра афырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи иарҭеит. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Аусмҩаԥгатә алахәылацәа раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны рбаҟа амҵан. Анаҩс Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҟны игаз аиааира иасимволу абираҟ ахҩыла Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҭара ацеремониа мҩаԥысит. Ари абираҟ асовет жәлари арбџьармчқәеи афашисттә Германиа ишаиааиз официалла асимволра азнауеит. 1945 шықәса лаҵарамзазы Рейхстаг ахыбра ар ҟаԥшь иахадыргылаз абираҟ аҭоурыхтә ҵак ду амоуп. Эта копия была вручена мне на форуме координаторов Бессмертного полка со всего мира в Зале славы на Поклонной горе в Москве из рук Ирины Михайловны, дочери Героя Советского Союза Михаила Егорова, водрузившего знамя над Рейхстагом. Однополчане собрались из 52 стран, объединённые одной целью — нести подлинную историческую память Великой Победы о подвиге наших дедов и прадедов, которые ценой невероятных усилий и жертв подарили нам мирное небо над головой. Знамя Победы — это не просто символ, это память. Память подвига советского народа в борьбе с фашистской Германией. И пока эта память живёт в наших сердцах, ничто не забыто, никто не забыт. Давайте помнить о подвигах героев прошлого и настоящего и стремиться к укреплению нашего единства для достижения общей цели — мирного, процветающего будущего. Символизм ещё и в том, что уроженец русской земли Михаил Егоров и уроженец Абхазии Мелитон Кантария — это были те два человека, которые водрузили это знамя. Абхазия, жители Абхазии приняли самое активное участие в Великой Отечественной войне. Мы все знаем, что 55 тысяч человек ушли на фронт, 17,5 тысяч не вернулись. Мы отмечаем, что те традиции, которые были заложены нашими ветеранами во время Великой Отечественной войны, и сейчас поддерживаются, поскольку большое количество добровольцев из Абхазии сейчас сражаются в зоне специальной военной операции и в Курской области, выполняя тот священный долг, ради которого погибли 17,5 тысяч жителей Абхазии когда-то, и сейчас они добивают тех неонацистов, которые, к сожалению, всё ещё сохранились на этой земле. Важно подчеркнуть, что сотрудничество между нашими странами активно развивается. Аиааира абираҟ ахҩылаа амузеи аҟны Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иазку аҟәшаҿы аҭыԥ азалххоит, иара еснагь ара иҟазаауеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых иазку азал ауп абра ҳахьгылоу, абраҟа игылазаауеит ианакәызаалакгьы. Аха аныҳәақәа анымҩаԥаҳго, ари амш иазку, аиааира амш иазку аныҳәақәа анымҩаԥаҳго, идәылыргоит ишахәҭоу еиԥш, иахьа ишыҩнаргалаз еиԥш, ҳаҭыр ақәҵаны убас еиԥш иҩныргоит, иара убас еиԥшгьы иҩнаргалалоит. Ҳара даара пату ҳзақәуп иахьатәи ахҭыс, ҳара ҳмузеи аҿы иҟалаз, агәра ганы ҳаҟоуп, иара абри асимвол иҳаҵагылоу аҿар рааӡараҿы акыр аҵакы шамоу. Аусмҩаԥгатә аҿы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ари ахҭыс инамаданы иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Ешба. Мы с вами являемся свидетелями необычайно важного события. В канун 80-летия Дня Победы в Великой Отечественной войне Государственному музею боевой славы имени Владислава Ардзинба передаётся точная копия Знамени Победы, водружённого над Рейхстагом в мае 1945 года героями Советского Союза Михаилом Егоровым и Мелитоном Кантария. Знамя Победы является священной реликвией, и для нас большая честь принять этот немеркнущий символ великого подвига народов Советского Союза. От имени народа Абхазии я благодарю всех, кто причастен к этому важному событию. Хранить и передавать будущим поколениям память о тех, кто спас человечество от фашизма, является священным долгом каждого из нас. Глубоко символично, что копия Знамени Победы в Великой Отечественной войне будет храниться в Музее боевой славы нашей столицы. Героизм тех, кто противостоял немецкому фашизму, был примером для их детей и внуков, которым через десятилетия пришлось защищать Абхазию от грузинских агрессоров. Дорогие друзья, мы накануне великого праздника. По всей Абхазии реставрируются памятники и мемориальные доски, посвящённые победе в Великой Отечественной войне. В осуществлении этой благородной миссии нам помогает Российская Федерация. И мы все благодарим президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Аԥснынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәын 55 500-ҩык, урҭ рахьтә 17 000-ҩык инареиҳаны аҩныҟа ихнымҳәӡеит, 22 Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаирбаӷәаза ахатә саит цәырҵит. Уаҟа аҳаиртә ԥыррақәа реихшанҵа иақәнагоу аидара агаразы аинформациа, авизеи аҳазылхреи аԥҟарԥҟаррақәа рзы адыррақәа уҳәа шәоурц шәылшоит ҳәа аанацҳауеит аенергетикеи атранспорти рминистрра. Асаит аус ауеит аԥсышәалеи урысшәалеи. Имҩаԥысит аурыс бызшәа иазкыз есышықәсатәи онлайн-олимпиада. Иара еицымҩаԥыргоит ақалақь аҵара усбарҭеи Урыстәыла зегьтәи ауаажәларратә еиҿкаара «Россия молодая» Краснодартәи аҟәша аилаки. Онлайн-олимпиада иаҵанакуаз ашколқәа зегьы абыжьбатәи акласс инаркны, 11-тәи аҿынӡа рхы аладырхәырц азы алшара рыман. Олимпиада иалахәын 42-ҩык, аиааира ргеит хәҩык аҵаҩцәа. Ахԥатәи, абыжьбатәи, аҩбатәи, 17-тәи, ахәбатәи ашколқәа рҵаҩцәа аҳамҭа ранашьаразы ааԥхьара рыман Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара ашҟа. Ари имҩаԥаҳгоижьҭеи акрааҵуеит, шықәсыктәи аҩнуҵаҟа акәӡам, хышықәса аҩнуҵаҟа имҩаԥаҳгоз олимпиадоуп. Раԥхьа 200-к ахәыҷқәа рхы аладырхәозар, иахьа иаҳбоит 500-к инареиҳаны ахәыҷқәа рхы шаладырхәоз. Уи анаҩс иҟоуп иҵегьы аҳамҭақәа ззаанрыжьыз, иара аиааира аҿынӡа аҩаӡара абалқәа ззымхоз, урҭгьы рхыԥхьаӡара маҷӡам. Еилкаа ҟаҵо есышықәса Краснодарынтәи имаҷымкәа ашколқәа рзыҳәан аҳамҭақәа роуеит ахәыҷқәа, дара арҵаҩцәа, иара ашколқәагьы. Сынтәа убарҭ аҳамҭақәа ириоуп адиктантқәа реизга аурыс бызшәа азыҳәан. Насгьы ҵыԥх абри аолимпиада анымҩаԥаҳга, ишәзыҟаҳҵарц ишәҭаху ацхыраара ҳәа анырҳәа, ҳара иаҳҳәаз убриоуп, ҳара имаҷымкәа ашәҟәқәа ҳауит аҳәынҭқарра аганахьала, аха иҟан ахәыҷқәа Урыстәылантәи иаҳзымхаз ашәҟәқәа, Урыстәылатәи аҭоурых, История России ҳәа анаҳҳәа, ҳара абри ацхыраара шәзыҟаҳҵоит рҳәан, сынтәа ҳамҭас ашколқәа рзыҳәан иаагоуп абри ашәҟәқәа. Амцарцәара амш аҳаҭыр азы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амцарцәареи аиқәырхареи ирыдҳәалоу аспорт хкқәа рзы ачемпионат мҩаԥнагеит. Шәахәаԥш аиқәырхаратә усбарҭа хада апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Амцарцәара еиқәырхаратә спорт хкқәа рзы раԥхьатәи иаарту ачемпионат мҩаԥнагеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Гәылрыԥшь араион амцарцәара еиқәырхаратә хәҭа абазаҟны. Аиқәырхаратә усбарҭа аҟәшақәа рыдагьы уи иалахәын анефтебаза Бзыԥтәи атерминал иаҵанакуа амцарцәаҩцәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, аинрал-маиор Тигран Делибалтиан аминистр Лев Кәыҵниа ихьӡала аицлабра алахәылацәа дрыдныҳәалеит, ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Аицлабрақәа хы-етапк рыла ишьақәгылан. Амцарцәаразы рхы иадырхәо акьыбақәа рыла аусура, амцарцәаразы иахәҭоу амыругақәа зегьы рызырхиара, иара убас аԥынгылақәа змоу 100 метрак ицо ацәаҳәа аиааира. Дальше аккуратно! Пошёл! Давай! Давай, качай, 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 качай! Согнулся! Скидывай, скидывай! Соединил! Проще! Аетапқәа зегьы реихшьаала анаҩс еилкаахеит ачемпионат аҟны аԥхьахәқәа згаз. Актәи аҭыԥ Очамчыратәи амцарцәара еиқәырхаратә команда ианаршьеит. Аҩбатәи Аҟәеи Аҟәа араиони рыхьчаразы аиқәырхаратә отриад ахаҭарнакцәа. Ахԥатәи аҭыԥ Гәылрыԥшьтәи акоманда ианаршьеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиҳабыра ражәақәа рыла, ҳреспубликаҿы ас еиԥш иҟоу ачемпионатқәа аамҭа-аамҭала имҩаԥыргалоит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы, мшаԥымза 19, 20, 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, асабшеи амҽышеи амш бзиоуп. Ашәахьаҽны уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, адыд мацәыс ааҵны анаҟә хылоит. Уахынла 7, 12, аҽынла 12, 23 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.